keong. Cari keongnya. Jadi ini guys, banyak teman-teman kos juga guys. Jack, itu Agil, ini Bian, Delia, cari keong-keong guys. Untuk makan enak guys. Malam ini, tapi sebisa mungkin ini jangan kita konsumsi dulu ya. Kita masukkan di bak dulu biar tidak berkoma tanah. Halo guys. Ya Wan, kamu udah dapat apa aja nih? Ini udah dapat keong racun. Ya guys, lihat nih guys. Lihat nih guys. Buat makan malam nanti guys. Tuh guys. Tirap titi lah guys. Dia orang Bima guys. Guys. Ya. Emang masih ting-ting. Aku masih ting-ting. Ya guys, sendalnya putus guys. Ya kencangnya pula lumpurnya. Terpeleset. Nyeker guys, sendal lidah buaya, lidah ular. Iya guys, ada sendalnya guys, sendal Delia putus. Ya guys, dia kecelup lagi guys untuk ketiga kalinya. Tapi banyak juga orang yang lanjut lagi. Pertama-tama kita hidupkan kompor terlebih dahulu untuk merebus keongnya ya. Kita tunggu sampai mendidih. Kita tunggu ya. Udah. Yare. Di mananya aja yang ini yang hitamnya enggak. Lalu kita masukkan keongnya ya. Iya, udah selesai. Yare. Nanti Udah, udah belum habis guys. dan rasakan bahagia bersamamu. Berangkat. Air mana sudah air. Nah, gasnya habis sebenarnya. bawangnya.
kita nyalakan kompor. Kita masukkan minyak. Tunggu sampai panas ya. Lambat. Bentar ya. Kita goreng sampai matang. Setengah matang. Matang lah. Bodoh. Nah. Ya, kita masukkan sambal yang sudah dihaluskan. Daun jeruk, buah jeruk, banyak tangan. Nanti masak. Serai guys. Nah, jadi lagi. Makan biar masih habis. Biar banyak. Ada yang biji banyak. Enak ya. Nyedap rasa. Kecap sedikit. Jadi sebab apa ini? Sambal. Dan yang terakhir Dari mukanya nggak percaya. Kamu makanya kamu belum icip pernah yang nyamper Pak ya. Tahu rasanya. Ya dari muka kau barusan. sambal keong. Makanya mau cicip-cicip Pak. Dan selesai. Saya kan sama masakan. Kalian cicip ya. Selesai Pak. Kita tidur ya. Pasang pala. Gimana rasanya? Enak?